Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Сывлӑх сунатӑп сире. Харпӑр хӑй ӗҫӗпе ӗҫлесе пыракансене тата тин ҫеҫ пуҫӑнакансене пулӑшу мелӗсемпе ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен пӗлтерес тӗлӗшпе тӗлпулу иртрӗ. Унӑн ӗҫӗнче 50 ытла предприниматель хутшӑнчӗҫ. Вӑл ҫавра сӗтел формачӗпе иртрӗ. Кун ҫинчен вара тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство юхӑмӗнче тӑрӑшакансен иртнӗ ҫулталӑкра вӑтам ӗҫ укҫи 14 пине яхӑн пулнӑ тесе палӑртнӑ. Кунта туса хатӗрленӗ продукципе ӗҫ пулӑшӑвӗ 455 миллион тенкӗллӗ тухӑҫпа танлашнӑ. Республикӑна налук 19 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Районта ӗҫлекен ҫынсен 40 проценчӗ пӗчӗк тата вӑтам предпринимательствӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Ку пысӑк кӑтарту тесе палӑртрӗ Анатолий Егоров. Харпӑр хӑй ӗҫне аталантарма пуҫаруллӑ ӗҫченсем валли пулӑшу мелӗсем те пур. Ӗҫ хатӗрӗсемпе оборудовани туянма, ҫӑмӑллатнӑ кредитовани тата субсидисем пур. Вӗсен кашнин уйрӑм енӗсене республикӑран ҫывхарса ҫитнӗ специалистсем ӑнлантарса пачӗҫ. Харпӑр хӑй ҫине ӗҫлекенсем предпринимательство йывӑрлӑхӗсем пур е ҫук тесе хурав паракан анкетӑна ҫырса тултарчӗҫ. Малалла палӑртнӑ тӗлпулу тӗрлӗ предприятисене ҫитсе курнипе тӑсӑлчӗ. Ял хуҫалӑх предприятисем ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене епле хатӗрленсе пынине сӑмахпа кӑна мар, ӗҫпе те ҫирӗплетсе кӑтартаҫҫӗ. Ҫак тӗлӗшпе ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе предприяти ертӳҫисем Цивиль хуҫалӑха ҫитсе курчӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче иртрӗ. Асӑннӑ хуҫалӑха 15-мӗш ҫул ӗнтӗ Вениамин Ефимов ертсе пырать. Уйсене ҫурхи акана ирттерме тухасси шутлӑ кунсем кӑна тӑрса юлчӗҫ. Цивиль хуҫалӑхра пӗтӗм хатӗрленӳ тапхӑрне йӗркелесе ирттернӗ, пӗлтерет ертӳҫӗ. Техника паркӗ те ҫӗнелсех пырать. Хӗллехи тапхӑрта кӑна кунта ҫӗнӗ трактор туяннӑ, льготлӑ 5 процентлӑ кредит мелӗпе. 7 миллионта 700 тӑрать. Ну, эпир ӑна илтӗмӗр оставшиеся стоимость 4 миллион 700 тысяч калатпӑр ӗнтӗ. Халь пӗр миллионне тӳлесе ятӑмӑр ӗнтӗ, постепенно пӗчӗккӗн татса пымалла калатпӑр. Хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 20 ытла ӗҫчен тӑрӑшать. Руль умне лариччен мӗнпур шофер медицина тӗрӗслевне тухать. Кӗрхи тухӑҫлӑхӑн пысӑк пайӗ вӑрлӑха хатӗрлесе ҫитерсе акнинчен килет. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев тӗллевӗпе хуҫалӑхсен ертӳҫисене тыр-пул епле имҫамаллине аса илтернӗ, тӗрлӗ культурӑсен чир-чӗрӗ те тӗрлӗрен, вӗсенчен епле сыхланмаллине тата препарачӗсен витӗмне сӳтсе явнӑ. Ҫак анализра пирӗн паллӑ пулать вӗсен чирӗсем, ҫак чирсем мӗн чухлӗ аталанни, Мӗнле йывӑрлӑхпа аталаннисене веҫех ҫак анализ кӑтартать пире. Вӗсене пӗр хак паратпӑр балсемпе. Пӗрремӗш бал вӑл ҫиелти инфекци, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш балсем вӗсем шалти инфекцисем. Ҫавӑнпа та вӑрлӑха акиччен малтан акмалли стандарта лартмалла, кондицие ҫитермелле. Унтан фитоэкспертиза анализа сем ҫине пӑхса Имҫамсене илсе имҫам препаратсемпе имҫам сыватмалла вӗсене, имҫамламалла. Районти хуҫалӑхсен пӗтӗмӗшле вӑрлӑхӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ, пӗлтерет специалист. Ҫулталӑкӑн пӗрремӗш кварталӗнче 7 000 центнер тӗрӗслев витӗр кӑларнӑ. Калчасем епле аталанма пултарнине вӑйлӑ вӑтам е начар пахалӑхне курӑмлӑ кӑтартнӑ. Хуҫалӑха курса ҫаврӑнсан канашлӑва хутшӑнакансем Пайкилт культура ҫуртӗнче тӗлпулӑва малалла тӑсрӗҫ. Ҫурхи суха ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ ирттерме тӗллевӗсене палӑртса хӑварчӗҫ. Ҫулталӑка пысӑк кӑтартусемпе вӗҫленӗ хуҫалӑхсене те палӑртса хӑварнӑ. Ку вӑл Киров хуҫалӑхӗ, агрофирма «Канмаш», «Цивиль», акционерлӑ пӗрлешӳ «Канашский путь Ленина». Маттур ӗҫченсене пурне те тав хучӗсемпе чысланӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Канаш районӗ алӑ ӑстисемпе пуян кашни ял тӑрӑхӗнче тенӗ пекех хӑйне евӗрлӗ Кулибинсемпе Мичуринсем пурӑнаҫҫӗ. Анатолий Семенов районти инвалидсен канашӗн председателӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та тӗрлӗ материалсенчен скульптурӑсем, тӗрленчӗксем ӑсталать. Пултаруллӑ ҫынсемпе пирӗн корреспондент Марина Баринова тӗл пулчӗ. Вырӑскас Пикших культура ҫуртӗнче ирттернӗ тӗлпулуна тивӗҫлӗ канури ватӑсем, сусӑр ҫынсем, ял-йыш тата Шупашкартан пысӑк хӑнасем ҫитрӗҫ. Анатолий Семенов хӑйӗн кил таврашӗнче чылай ӗҫ туса ирттерни ҫинчен каласа пачӗ. Тӗрлӗ скульптурӑсемпе ал хатӗрӗсем илсе килсе кӑтартнӑ. Ҫулла садра беседкӑра ларса ҫак мӗнле бетонпа тума пуҫларӑм ӗнтӗ. Малтан турӑм лев турӑм, пысӑк лев ӗнтӗ ҫав арӑслан, арӑслан турӑм ӗнтӗ. Кайран Алиста тунӑ Слон тунӑ кайран ӗнтӗ. Малтан пуҫларӑм ӗнтӗ вут пуленкине илтӗм те ӑна пралкапа ҫавӑрса ҫавӑн ҫине раствор туса ӗнтӗ бетонран ҫавӑн пек йытӑ туса хутӑм. Ун хыҫҫӑн ҫумӑр ҫуса кайсан ҫав ҫурла пуҫларӗ бетонӗ. Вара ӑнлантӑм, что йывӑҫӗ вӑл ҫав нӳрӗке туртса илсе кайран ҫак мӗне бетона мӑн тӑванчӗ ҫурласшӑн ӗнтӗ. Кайран вара пуҫларӑм интернетсене пӑхса, кирлӗ мар пралкасем килте нумай, ҫавсене каркас туса, монтажный пенӑпа пӗрӗхтерсе хытса ларсан, ҫӗҫӗпе кирлӗ маррисене касса пӑрахнӑ хыҫҫӑн кайран растворпа тума пуҫларӑм ҫав пек. Ҫак тӗлпулу еплерех тӗллевпе иртни ҫинчен Канаш районӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Виталий Петров пӗлтерчӗ. Паянхи тӗлпулу именно пирӗн инвалидсен, ветерансен, культура енче ӗҫлекен ҫынсен ӗҫӗсене пӗрлештерсе пӗрле ӗҫлемелли тӗллев пулса тӑрать. Потому что действительно ялта ӗнтӗ эпир кам мӗнпе ӗҫленине пӗлетпӗр, кам мӗнпе интересоваться пӗлетпӗр. Пирӗн ҫакӑн пек ӗҫлекен ҫынсене пӗртик те пулин как-то пулӑшу памалла, кирлӗ чухне пӗртик тӗксе, может, поддержать тумалла и так далее. Чӑнах та, алӑ ӑста пулсассӑн тем те тума пулать. Ҫакна эпир хамӑр куҫпах курса ӗнентӗмӗр. Карап, сӗтел, тӑмана тата ытти япаласене тытса куртӑмӑр. Ҫак тӗлпулура Маргарита Кузьминых Чӑваш Енри сусӑрланнӑ ҫынсен канашӗн председателӗ пире чӑннипех тӗлӗнтерчӗ. Вӑл нумай ҫул хушши карҫинккасем ӑсталать иккен. Кашни ял тӑрӑхӗнче ал ӑстисем нумай. Вӗсене тӗрӗс вӗрентмелле кӑна. Сусӑрланнӑ-и вӑл, вӑйпитти-и вӑл, ал ӑсти кашни пулма пултарать, асӑрхарӗ Маргарита Павловна. Сӑмахпа вӗрентсе пӗлтерейместӗн. Ӗҫе алӑпа туса кӑтартмалла. Пирӗн паянхи хӑнасем тӗслӗх вырӑнӗнче. Канма та, ӗҫлеме те маттур. Иртнӗ ҫулталӑкра патшалӑхра ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Енре ҫак яваплӑ ӗҫе пурнӑҫласа пин ытла ҫын тӑрӑшнӑ. Канаш районӗнче те ҫырав аван иртрӗ. Ҫакна ҫирӗплетсе маттурсене медальсемпе тав хучӗсем парса чысланӑ. Ял хуҫалӑх ҫырӑвӗн яваплӑ ӗҫне пурнӑҫланӑшӑн Владимир Степанов пурне те тав турӗ. Ҫырав 2016 ҫулта утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 15-мӗш числиччен пычӗ. Асӑрхаса хӑвармалла республикипе ҫак медале илме 331 ҫын тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсенчен 20-мӗшӗ Канаш район ӗҫченӗсем тата 3-шӗ Канаш хулинче тӑрӑшнӑ. Тата вуншар та вуншар ҫыравҫӑ тав хучӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Федорова Надеждӑпа Павлова Дария амӑшӗпе хӗрӗ ҫырав ӗҫне хутшӑннӑшӑн ведомство наградине тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсен пӗр ял тӑрӑхӗнче кӑна мар ӗҫленӗ. Юнашар ялсенче те ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ. Пирӗн участок питӗ пысӑк пулчӗ. Унта Карӑклӑ кӑна мар, Яманово, Табурданово, Шальтямы, Вутабуси, даже вплоть до этот, Чагасинское сельское поселение. Ҫынсем кӑмӑллӑ. Ман участокра Юмансар тата Карӑклӑ ҫурри пулчӗ. Ытларах ҫынсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ, ответ, вопроссем ҫине ответлерӗҫ, кӗртеҫҫӗ киле, кӑтартаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем ял хуҫалӑхне те кӑтартса параҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ял хуҫалӑх ҫырӑвӗн ӗҫне ирттерме пӗтӗм уйрӑмсем хар тӑрса ӗҫленипе аван пурнӑҫлама май пулнӑ. Тата ҫак пулӑма халалласа ӳкерчӗксен конкурсӗ те иртнӗ. Унӑн вырӑнти этапӗнче Энтриел шкулӗн вӗренекенӗсем виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Вӗсене те хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.